Salah satu kisah dan cerita legenda hantu nenek-nenek yang paling menyeramkan adalah kisah Nenek Kebayan. Kisah hantu jelmaan wanita tua ini berasal dari Malaysia, tetapi juga amat populer di negara Indonesia dan Brunei. Diceritakan bahawa Nenek Kebayan digambarkan sebagai sosok seorang wanita tua berambut panjang dan kusut berwarna putih. Pakaiannya lusuh dan dia berjalan menggunakan sebilah tongkat. Selain itu, kulitnya sangat berkedut serta berkeriput dan matanya seakan-akan kemerahan yang amat menyeramkan. Ciri-ciri Nenek Kebayan ini kerap membuatkan anak-anak menjerit ketakutan. Malah ada lagunya, "Nenek, nenek, si bongkok tiga, siang mengantuk, malam berjaga, cari cucu di mana ada. Nenekku kawin dengan anak raja." Berbalik kepada cerita Nenek Kebayan, ada banyak versi cerita mengenai sosok wanita tua ini. Kadangkala ada versi yang mengatakan Nenek Kebayan tinggal di langit-langit rumah dan menunggu malam tiba untuk menghantui penghuni yang sedang tidur. Selain itu, ada juga yang menggambarkan sosok Nenek Kebayan sebagai makhluk jin yang tinggal di pergunungan seperti hutan dan sengaja mendatangi orang-orang yang mencari pusaka. Maka Nenek Kebayan ini boleh berubah wujudnya menjadi apapun yang dihajatinya. Tatkala siang harinya, Nenek Kebayan akan berubah wujudnya menjadi seorang nenek-nenek yang nyanyu. Dia berjalan membungkuk ke depan dengan pakaian yang comot dan compang-compeng serta rambut yang sangat kusut masai. Nenek Kebayan kelihatan berpura-pura kebingungan agar ada seseorang yang akan mendekatinya. Setelah ada yang mendekatinya, maka nenek ini akan menanyakan jalan atau meminta dihantarkan ke suatu tempat. Kebiasaannya, orang yang mendekati nenek ini adalah kanak-kanak yang sedang bermain. Sekiranya ada anak kecil yang mendekatinya, Nenek Kebayan akan menculik anak itu dan membawanya ke alam gaib atau alam bunian. Sementara ada versi lainnya, Nenek Kebayan akan menjelma menjadi seorang wanita cantik yang menggoda para jejaka hidung belang. Sekiranya ada yang tergoda, nenek ini akan membawanya ke dalam hutan dan tidak akan kembali. Sosok Nenek Kebayan juga dipercayai selalu berkeliaran di sekitar rumah dan masuk ke dalam kamar tidur. Biasanya, Nenek Kebayan akan duduk di samping orang yang telah terlena, bahkan naik ke atas ranjang. Setelah Nenek Kebayan akan berbaring mendekati orang yang sedang lena tidur, sambil
Wajahnya menghadap orang tersebut dan menantikan orang yang tidur itu membuka mata. Maka pada saat mata jejaka itu terbuka, di waktu itu jejaka itu akan berteriak ketakutan melihat rupa nenek kebayan. Hantu nenek kebayan ini akan tertawa menggilai sepanjang malam dengan suara yang sangat menyeramkan. Selain itu, nenek kebayan diceritakan melalui kisah peminangan Putri Gunung Ledang dalam sejarah Melayu. Malah melalui cerita-cerita klasik, penonjolan nenek kebayan sebagai watak pembantu dalam cerita Lipur Lara sering berdamping dengan watak utama. Jika ditelusuri filem Melayu klasik, kebanyakan perkembangan cerita Lipur Lara dalam kesusasteraan Melayu tradisional telah mengangkat perwatakan murni nenek kebayan sebagai watak pembantu dalam cerita Lipur Lara. Perwatakan murni yang dimiliki oleh watak nenek kebayan dalam cerita Penglipur Lara agar dapat menyucikan pemikiran kanak-kanak yang selalu dimomokkan dengan stigma dan nilai negatif terhadap nenek kebayan sebagai orang tua yang menyeramkan, perempuan tua kejam terhadap kanak-kanak, penculik kanak-kanak, ratu sihir, hantu dengan paras rupa menakutkan, dan wanita tua bertubuh keriput dan bongkok. Sebenarnya, sejarah dan perkembangan watak nenek kebayan di Nusantara telah bermula daripada sosio budaya dan pemikiran masyarakat Nusantara yang menyifatkan nenek kebayan sebagai nenek tua yang amat menyeramkan. Malah ada yang mendakwa kewujudan nenek kebayan dikenali sebagai makhluk halus atau jin dari alam bunian, dan nenek kebayan tinggal di kaki hutan dan pergunungan. Dikatakan puncak Gunung Ledang ialah tempat tinggal nenek kebayan bersama orang bunian dan putri Gunung Ledang. Sejauh mana kebenarannya, wallahu alam bisawab.